acare gunananto ahang vandami sabbada. Sei Mahakarunik Tothagoto Arahat Sommok Sombuddho Gojen Bhogobanore diyot jur guri mada lungi mono ajottun mui ju ju janang. Se poredi aro jidukkun suprotiponna, ujuprotiponna, neyprotiponna somponno gunodhari, otit, bortoman, bobissot gunodhari songho agon, sei songhore ju ju gorong. Se poredi amar probojje guru ebong uposompada guru bhante dagireyo ajo monottun mui ju ju gorong. Aro iyot uposthit abuso bhante sramon soho ebong iyot punyo holat tubo oye upasok upasika soho bekkunor hito suk mongol kamona gurinei di ekkan mui Gojen Bhogoban Buddho hoda hobatte suru gorongor. Jai hok, jei lokko uddeccho ninei ecche punyo ayojon gora oye, jei mile sobo osuk elo ba osuk age, sei lokko uddeccho ninei ecche ei punyo ayojon ek, ditiyoto mondir dan gollak ebong Buddho murti protistha ebong jib grohon soho ebong ecche aro se loge Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, pinno dan. Te haji senotte dan ekkan emon mohot jinis, je dan gorile nijor jibon suk oi, poror jibon suk lab oi, ebong ontime nirban dorson sakkat oi. Tara hoide punyo ham. Je hamanne haror omongol duk boye no ane, siyen hoide punyo ham. Jiyane hinamodi duk ane, osanti ane, tar poredi osanti duk boye ane, siyen hoide punyo ham noi, siyen hoide papo ham. Jemon ecche tumi judi edokken ham no guri, iyot judi otaleye sagor sugor boli de jedo, puro sugor sagor tangma hodai thammana, bo panit hi sogo pani jorilun, hi buk hali olun, hiyor bap, hiyor ma, hiyor posaba hoito dali de jedo, iyot hi sot hi olun, iyot mane hana udo bulun, ek dagir anondo, suk olun, he, ecche maj mangso eraloi dole dale hebong, edokken ek dagi anondo, ek dagi niranondo, ek dagi dukko hena hoide olun. Te haji senotte iyot dega jatte hono posur boli nei, hono iggo pranir duk nei, hosto nei, osanti nei, mono duk nei. Iyot bekkun hi ajur ujur guri tinen soron, Buddhor dhormo songho, tinen soromonnoi loi, hi paccho sil loi, dole dale suddho sangho ola. Sochorachor manye mone goron hi, gile hujoi suddho jinis, pobitro jinis. Se gile hujoi anoi pani ene madat dali dila, porisuddho pobitro on mone goron, hintu noi. Jol loi, gile hujoi loi judi pobitro, porisuddho judi oi tedo oi, toile hi sara jinghanibo pap gurinei, te hi mod hei, hani hei, drug hei, sara jinghani pap guri gile hujoi pani loi dole do porisuddho oi gelo goi. Noi, Buddho hotte jole porisuddho pobitro no gore, pani loi porisuddho pobitro no gore, pobitro porisuddho hi loi oi? Ponchosil jol loi. Ponchosil jol loi hi? Jemon hotte tumi ecche hi Buddho dhormo songho soron loi lai, bhikkhu bo bhante bore hotte, "O bhante, ecche din dhori mui prani hotta no gorim." Homma ekkan dol noi. Prani mane ta adot no moribagar, jib ta adot honodin hotta no obagar, hono jib ta adot no moribagar. Sigon khudro prani hoite brihot prani porjonto, manuj hoite siyot hono jib mane no moribak. Hotte hi prani hotta mui ecche din dhori no gorim ar. He, sei ekkan pobitro hena hoide olo, porisuddho olo, sei jol loi porisuddho olo. Tar pore hotte bhante, ditiyo sil hotte mui adinnadana beramoni sikkhapadang samadiyami. O bhante, mui odotto bostu haro jinis mui ecchettun dhori noyo dhorim, noyo anim, noyo grohon no gorim. Hono mane ekkan podot peye jinis, haro jinis, haro bostu, haro sompot mui se jinissan no lom, grohon no gorim. Homma dol noi, ekku ar ekkan jinis sona hok, tenga hok, puji hok, haddo bostu hok, podot hok, hiyo jone no arebakke noi, homma ekkan dol noi, ba hai hure manje, hono jone, hiyo jone mane tattun mane no arebakke noi. Pot degade peleyo, se jinissan se manuccho, se jibe pelle sibe adot kinade, sibe pei jebogoi. Ei manuccho lodo noi, boreyani do noi, thodogi noi somodi. Bile haro jinis mui se babotte guri lodung noi, grohon gottung noi, ebong hiyo jinis mui ei je joborjosti guri mui annung noi. He, odotto bostu mui grohon gottung noi. Homma dul noi, sottun hena hoide sur sabatte no obo ar tar, tar. He, tar poredi hotte bhante mui ecchettun dhuri hotte hi mittha bhalobasa, mittha kamachar, mittha bhalobasa mui guri dung noi. Homma dol noi, dol ham. Ta mokko huji no obo, ta puji huji no obak, adam bebarillo huji no obak. Ecchettun dhuri dol olo, gom olo. Ecchettun dhuri mui hi hotte por gomon, pordar gomon mui gomon no gurim ar. Hono mile moidu bejjodi odang noi, hono ma bon bejjodi odang noi. Ebong morotto milebo hotte bile hi mui mor nek bedito poro nekkoi poro morottoi mui ar honodin bejjodi odungoi noi, ba hinang hoide por gomon por longon mui no gorim mui, milebo yo hotte, morotto hotte, homma dol jinis noi ekkan. Ecche ta adot hono jone ijjot laj ara odang noi. He, dol ekkan noi ni, pobitro dol hena hoide ekkan Buddho mujunge hena hoide jol loi. He, se jolannoi porisuddho olo. Ta adot hono milei dorbon nei guri hena hoide thei paribak, jei paribak. Tarpor hono morode se babotte hena hoide hi nirboye hena hoide songsar giritti hena hoide dol babe jebogoi swami strir moddhe. Ei mane titiyo sil. Tar poredi hotte bile mui mije hoda hodung noi, mije sakki didong noi, ba mije sobot grohon gottung noi. Aro hi mittha kutu bed birita hoda mui hodung noi. Jemon hoito je jinissan tui tenga dinei di hoito manje holak, ei jinissan tui oi hoi dicchoi. Hagim adalodot otoso noi, tenga dinei di. Oi ar noi hologoi. Otoso oi hotte noi, noi se jinissan. Ser dara ekjono jibon nosto oi gelogoi. Ekjon phasi olo, dondo prapto olo. Ei haje sanatte ecche se jinissan no or ar ta idu. Se onar karone bile sottore mui sotto hom, mijere mije hom, neyore nei hom, onnayore onnay hom. Toile sot hi honodin duk age? Duk tebo honodin duk tebo noi. Sudui suk boi ebo, santi boi ebo. Ei Bhogoban Buddho hotte, se silo. Tar poredi hotte mittha, kutu, kutu bakko, je bakko proyog golle manjor ontor binno binno oi jai oi, manjor ontor joli puri jai oi. Hiyo jone jodi hi se kutu bakko hune hoi, manjo hanot somede oi, je hono manjo, hi guro ok, hi buro ok, hi mile ok, morot ok, se kutu bakko, se kutu bakko jogon sunibo, korkoj bakko, hanot suni no pacche hoda, sekke hi obo? Monor duk ontorot lagi jebogoi. Te hotte tumi hi ecchettun dhuri mui honodin kutu bakko hodung noi, moitri bakko hom, subakko hom, subhasito bakko mui prodan gorim. Subakko, subhasito bakko hom. Ei se subhasito bakko, subakko manjor monot, ontorot kena hoide anondo, suk boi eje. Te haje senotte ecche swami stri judi holakke ba mile morode, ecchettun dhuri ami korkoj bakko no hobong ar. Mittha kutu bed, bed hoda no hobong ar. Je bed hoda hoinei nego mugur hinade parok oi. Je bed hoda hoinei hoi somaj bibhokto oi jai oi, somaj biddinno oi jai oi, somaj bhag bhag oi jai oi. Se babotte bed mulok hoda, eta inni ota, ota inni eta hoda hoide dai, hocche baji dina ai Changma hodai. Bile ecchettun dhuri bhante, ami se hena hoide hoda no hobong ar. Homma ekkan dol noi, sot hi obo? Nijo suk, poribar suk, adamot suk, dol dejot suk, goda pitimi songsarot suk odo. Bed bakko hoda no honar karone. Ei bed bakkor hodar karone manjor hi adam bhag oi, somaj bhag oi, poribar bhag oi, tar pore dej porjonto dhongso oi jai oi. Ei jemon hi Ukraine, Russia loi ek deje na paribe hi no patte ghor. Ghor hi no patte, toi ni ami bol diye agi, hodon. Otara yo hena de hodonne bol dibong. Ecche hudukko manuj mori jadon noi. Dej goda dhongso oi gelogoi. Se bakkor karone. Haji senotte ei se jinissan ecche holade se jol loi porisuddho pobitro olade. Bile ecchettun dhuri bhante ami se bed bakko No hobong. Homma dol ekkan pobitro dol hinam hoide gelogoi. Tar poredi hotte hi? Nesa drobbo, nesa pan, jidukkani age, ecchettun dhuri ami no hebong ar. No hele homma santi, homma suk, se nesa drobbo. Hele ecche hi oi? Nije hinam hoide hi? Nije hinam hoide dol nei oi, gom nei oi. Tar poredi hi? Adamot somajot suk no oi, poribarot suk no oi, goda dejot suk no oi. Ecche jara ei mod heye manuj, hani heye manuj, drug heye manuj, neye moge hucche, maramari pide pidi. Tar poredi hi? Se loge bap magunor duk, po saba jodi hai di oi, oshanti duk. Se jagat hotte hi? O bhante, ami Buddho soron, dhormo soron lunglai, bile pachchor moddhe laj Panchashillo moddhe 5 nombor sillot ami bile ecchettun dhuri jidukkani nesa dhorede mattolle oide jinis, sini bile ami no hebong ar. Homma dol, homma gom no olo, bek huji sut haje senotte. Kintu ei se Panchashilor pachcho silo jol loi judi monanore dole dol oi jabo goi, somaj dol obo, poribar dol obo, tar pore dej dol obo, begor monor sottiyor oshanti nei, begor santi. Te haje senotte ei pachchan jole Buddho hotte dobatte monanore, chitto bore dobatte hotte. Ei jol loi thole porisuddho pobitro dol oi, bortoman jibon suk oi, bobissot jibon suk oi. Emon hi ontim jibon hi nirban porjonto ena hoide suk lab kena hoide oi. Te haje senotte Bhogoban Buddho hotte hi, gile haje mani loi porisuddho no oba, pani loi porisuddho honodin no oi. Pani loi jodi pobitro porisuddho jodi oi di oi, toile do hena hoide maj kangara hijegun bekkun pobitro porisuddho olakkun, dol olakkun. Tara jinghani jibonan honodin ikko manje idu, ikko posu pokke idu jibonan horon no olun. Jodi pani loi pobitro porisuddho jodi manjor mon ebong pappan jodi doi jadagoi, te haje senotte Buddho hotte pani loi honodin pap hoi no jai. Pani loi honodin poriskar noi. Bana poriskar hi oi? Ei je hena hoide soriran age, 32 prokar osubo osuchi podartho age, se osubo osuchi podartho ani ekmatro bana doi jai. Bagi hena hoide je jon jai, ei je gaman, gammoj, se gaman hena hoide se bode. Je tattun hena hoide gamo baj nigilir, gamo bajchan no nigilibo de, hintu monor hajoran, monor pappan honodin Buddho hotte hoi sedo noi. Monor pappan hoi no jabo hiri, sile hena hoide, sile hena hoide tomare monor pappan hoi no jabo goti. Je bektibo sil palon guribo, paccho, ponchoniti acharon guribo, ei se bektibo monottun jol loi pobitro porisuddho dol gom hena hoide obode. Te haje senotte upasok lok, upasika lok, ei je Panchashil, Panchaniti je bektit acharon guribo, protipalon guribo, sei ghorot suk santi eje, je hena hoide bekti palon guribo, sei bektir hena hoide suk hena hoide eje. Te haje senotte ecche je tumi, ei je hi golla, Buddho murti esthapon gorila, mondir ikko henade gorila, gorot dol ekkan gom, bekkune bahok badi bak, gom manuchchune ekkan dol ham gocchoj, dol oye subo ham, gom ham. Burma Thailand-or moddhe dega jai, iye do sigon sigon, tara bor bor mondir tuli no tuli dan gottak. Se mondir dan guri, bhikkhu sramone sot hina hoide obosthan guri, dhormo chorcha henade guri dak. Se babotte dega jai, boro boro Buddho murti esthapon gurinei, siyot henade bojei didak, sibe puji dak, siyot henade punyo odo. Te haje senotte tumiyo ecche gom ham, gom din, gom henade ham guri jolloi, hintu gom hamo loge jodi bojong ham goro, no obo. Ecche henade jib dena hon, jibon nes hon Buddhore iye guri, tobe Buddho somoykalin mane se babotte do dega no jai, pondit bhikkhu pondite mane se jib de ei se sini mane hon hodokkani. Te haje senotte ecche esthapon mane Buddho esthapon guri di gelong ba esthapon guri dir mondirbo tumi je ikko iye goccho, te haje senotte tomattun ei mondirbo judi dole dale palode oi, dole dale judi acharon gorode oi, Panchashil acharon goro, tarpor Buddho ora binne bile judi dole dale pujode oi, toile mongol suk obode. Ar judi hi Buddho ora pujor, aro judi mod hana, hani hana, drug hana, ei somosto jodi goro, tar pore sur sabatti goro, poro panolle ham goro, eh? Tar pore mije hoda mije sakki, tar pore hubatta hu hoda Changma hodai, tar poredi kudu hoda, bet hoda, beta hoda, ijeni jodi hode oi, toile sot mongol odo noi. Omongol hena hoide oi jabo goi. Hittei Buddhore rage rogai, tumi je sei somosto jodi omongol ham gorode oi, toile honodin no obo. Eh, tui hoito hoi paro, mondir gollong, ei sei gollong, bhante punyo ham gollong, ai amattun dukkuni ese. Eh, ama ei dukkuni ese. Sot sabur bode hi, tor hono omongolmulok ham goror ni hono. Eh, omongolmulok, ohetukmulok pap kormo, okusol kormo goror ni hono. Toile sot jodi omongolmulok ham gora oide oi, ponchoniti bhongo gora oide oi, toile sot konodin Buddhobo tomare rokka gotto noi. Buddhobo amare rokka gotto noi. Rokka guribo hi? Nijor sile. Nijor sil loi rokka guribo. Silei kolyan hoy siler soman. Ei jagote onno gun nahi biddoman. Silor guno dokken bile onno gun loi tulona no oi. Ei senotte sil niti adorsoban oporibo tomattun. Sil niti adorsoban jodi ode oi, ei sekkete Buddhoboi rokka guribo de. Eh, Buddhoboi nole rokka guri no paribo hi? Eh, tumi jodi sei, tumi jodi hini mot hei ai, indi undi pagalami galo goi diyo, Buddhoboi hi ani paribo goi? Anana sombhob noi. Tui jodi pagalami galossoi, tui jodi hena hoide hi, indi undi maramari gorossoi, indi undi sur sabatti gorossoi, indi undi dene poro mile thanossoi, poro moro jodi tui jodi jacchi oi, Buddhoboi tomare rokka guri patto noi. Ei niti adorso tomare rokka gore bode. Te senotte tomattun niti adorso, adorsoban adorsoboti obatte chesta goro. Adorsoban adorsoboti ole goi obossoi sot tomaidu sukkun ei jabo goi. Te haji senotte manuj moronsil, manuj jib matre moronsil, hone hokke muri jeyoi, har hokke moron oi, tar hono thik thigene nei. Eh, je hono muhutte ja puribo goi. Je bara dalle tumi hi? Haro jono idu, hono bekti idu, hono gorot biraj gele, jemon hi poja jukkuloi, bile Delhi jim, Kolkata jim, bile Mumbai jim, Bangladesh jim, bile Thailand jim, Burma jim, je bara dalle tomattun hi gora pore? Age bage habor subor, sar poredi tenga poije, ortho sompod jugulo pore. Ei seni no jugulle guri bana je mole je para jedo noi. Jemon hi nang hoide ei je Kolkata, Delhi, Mumbai jedo geleyo age tengaun songro guri, tar poredi plane-e jebe, na train-e jebe, na gariye jebe, te ticket kadi hubai te, te lungibe udi. Ene bade je mole garit udi se udi, tore tulibak ni gari, no tulibak, rickshaw bolayo tullak noi, tenga judi tar pocket-ot no thai di oi. He, je moleyo tui jei patte noi. Ebong udi udai tenga di di palle hi obo? Bejjot dibak tore. Tui henade utte chitte tenga nei tor. Lame dibak tore podottun. Ei thik todrup tumi ami bile nirban jebo holeyo, ei je nirban sohoj noi. Bana bana ene mot hei, hani hei, drug hei, beer hei, ei babotte nirban jei patto noi. Siyottun lagibo hi? Dano punyo, silo punyo, bhabona punyo, bhikkhu sramonor sil, silo punyo, somadhi punyo, progga gyanor punyogan lagibo. Te nirban dorson sakkat obode. Bana ami modi nirban jebong, onirban ham jodi guri di oi, jana sombhob no obo. Te haji sene te ubasok lok, ubasika lok, ei je baji thagode, jibonan thagode, manje hi pappanore suk mone goron, punyoganore duk mone goron, senotte ei papomoy jibon dharon guri guri pappanore dharon guri, pappanore suk mone guri, pappanore nadi guji lodon. Ei jemon papor phol goni ebo, sekkene te bilap onusosona, morono acchonno jogon morong morong hena hoide Changma hodai thak tanibong, ebela ek bak, obela ek bak obong goi. Ei sekke te hanibong ye sogo pani. Ikku hodo anandito, prani hotta guri her, suri kormo guri her, por bangol ham guri, nije hoda mije sakki dur. Tar poredi hi, koto bakko, bed bakko hor, mod, ganja, abing, heroin, drugs, beer hinei, anondo, suk, iyano dokke santi nei mone goron. Hintu jokke moron acchonno somoy obo goi, ei sekke te kormo boi gottona sabi dhoribogi. Sekke hudu jebong? Hono hitte sariber nei, more sari de. More bipodtanot rokka gor, dido noi, o Bhogoban more ekka rokka gor, dido bi noi. Hittey? Tor jokke hena moddhe hi rot bol elo, sekke do hi dole dale hena di punyo kormo no goroj. Manye hi hongor dede totta mochari gocchot, manye dan dede tottun sit pucche, pogodot tenga elak, sit pucche. Sei jinissan hena moddhe kormo oi, sekkene hobogoi. Te ijot guri sotte tui, mo jibonor moddhe mui hi ham gocchong, hi dan dong, na hena di sil palejong, na hi bhabona chorcha gocchong, hissu nei. Ei sekkete jemon hi Kali pujot boli dibatte sagol hena hoide nejan. Ei je korbanot guru hena hoide nejan, mujurmane dali donnoi. Ei sedok guri ja puribo Changma hodai. Hoda nei, theng thenge ja puribo goi. Hudu ja puribo? Norogo hul jeinei. Sidu hena hoide boli de ha puribo goi. Tirijok kule jeinei jei haba ha puribo goi. Osur guru jeinei jei pet pora heye duk pa puribo goi. Prado hule jeinei jei duk pa puribo, hosto pa puribo goi. O yo helle umullo ekkan bo 5 nomorot. Somana digai bile, somana digai nitto. Hoide bile hodichchoi nadin, mui uddor oi no parong, more songodan guri didak. Te ekbar dekke tara gorbo une bichon hijan bilinei, aro nanan kisu hobak mone gurinei, laje sorome mile soboi no hoyoi. Gabujje mile boi, gabujje mile soboi no hoyoi. Ditiyo baro bile hoye, ja ekka hodichchoi, mui uddor oi no parong. More ekka henade punyo kormo guri didak. Ditiyo baro do no jai. Titiyo barot te bile lora suru gocche, hi tui hoi no dibe goi. Niye bile lore somane somane daba de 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 bile leta te di. Te mane holak hobor. Te hoine mohotte bile dokken hoito uddor oi no pare. Tare henade ekka samanyo bhabe ok, henade sibor dan ba hajjo pani ok dan guri do ekka. Ei sanye guri didai, ecche hobor no de bile no dege ar. No dege na sanye guri. Hittey? Ei duk palle hotte palle, hotte mane punyo duo. Te hittey? Baji thagode punyo no oi, ikko hittey dider? Ei po sabai jodi di no don, po sabai jodi odharmik on, po sabai jodi hena hoide hi? Odharmik po saba jodi onne oi, na ekbar guri de ami di pattong noi. Holi jodi oi di oi. Tiya poije nei mottun, hena mui guri didung. Sekke obosta hi obo? Obosta harap. Ei sekke duk pebe tha poribo. Jemon oi Enmara sorattun ikko ecche sanye guri. Se milebore ton toga jeye, hudu jeye hi nei ar, patta nei ar. Ene ene, ene ene thanat FIR gocchon, thanattun hone bile togeyon nei, se poredi songodan bile guri dibatte. Moi do hoyegi, motte Prodotto buji pere do ye hamakkai, gorot bile sar pan sandal age dokken, age jiyan je guri mane thagolan thoye, ijurot sanye bile thamarang guri sobdo suni, te sebolok, sebolok, sebolok suni, sele hissu nei. Ei sanye guri buri, hotte bhante omuk tare guri din. Hoyegoi thanat, thanat hoine na, guri dine paribe, tui anda jaite guri dibi. Ei sekka dele sodo thene pallo, dora diye daballo hissuttun ghor bhangi. Ei tane ekko ekko dugon noi, kormo guri di no pare. Tuguri ekko lori lori age. Punyotte, punyo pebatte ecche lori lori age. Hoto ingit bohon goralli. Manje hone dol lagale noi. Oi duk pangor, hotte pangor. Punyo nei mottun, hotte pangor, duk pangor, more ekka guri punyo kormo guri do. Se babotte ingit bohon hena hoide goralli di. Te aji senotte no bujiye manuj, obun manje mone goronne hi, amare dol lagalli. Ei haje senotte tar jodi otit jonmot jodi poille baji thagode tar jodi punyo kormo thedo, se punyo proyojon no olun do. Guri dene bolun, posaban, tar hena nije ade docche, sei hena hoide kormo jodi guri thedo, sei punyo kormo no lagilun. Ei senotte benne ecche ekko guri don, sibeyo bile sobana digai, sibeyo bile uddor oi no pare, hobor odon nei. Ei sar pan, se saya dokken guri bile degon, se babotte. Te haji senotte, ei babotte uddor no ole goi, tomar posaba togoi togoi tha poribo, eh? Budi sagan togoi togoi tha poribo, no pele hani hani ferot ja poribo goi, hi je duk jala jontrona, ferot ja bole je gele, norogot gele je hi je duk. Ei je sima porisima nei, te haji senotte obasok lok, obasika lok, baji thagode gom hormo guri lo, bojong hormo ani sari tu, bojong hormo ja gocche, bojong ani ja gocche no guribar, gom pobitro porisuddho dol obatte chesta goro. Dol jingani bekkune hoj pan, gom pan, te senotte dol jingani jibonan sajibatte chesta goro, prostut obatte chesta goro. Punyo loi hina hoide prostut thago. Punyo loi je hono muhurte, je hono somoy Mori gele goyo, henode sartokota. Je hono muhutte mori gele sartokota. He, jemon hi, ei je morono acchonno somoyot jogon hena hoide ebo, bile hada ulle sebak ki, honna kormo boi sebo boi sekke, hi gocchos hi no goros. Ei sekke pabor darayo pabo kormobo dhoribogi, punyor dara punyo kormobo dhoribogi. Punyor dara punyo kormobo tore uddogoti no jebogoi, ebong pabo kormor darai tolmukke tani pelebogoi. Sillo jemon hi, gungurung gungurung tolmukke lami jebogoi de. Jiddur porjonto hena hoide shokti bol age, jiddur gor se onusare jebode. Ekka hom ole te ada podot baji jebogoi sillo. Muro urottun judi gocche jai de oi. Ei tito mane jinghaniyan olode ojol jagat. Ei mane jinghanittun hi nirban porjonto jei pare, sommok sombuddho porjonto oi pare, Brahmo logot porjonto jei pare. Tar poredi hi, ei mane hulottun aro juru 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 duri hudu jai, sari upai, norogot, tirijok huli, peredo huli, asur huli henade gocche jadi, lunge gudi. Te haje ikko toma ugure, toma ugure nirbhorsil, toma silun hi gor goreba na padol goreba? He, pabo sillo gor goreba na punyo sillo gor goreba? Punyo sillo judi halka patla hena hoide tumi sibere do gorode oi, ujunye mukke udibagoi, a pabo sillo judi bej oi de oi, tol mukke jujjure hena de lungibagoi. He, haji sanete jai hok, upasok lok, upasika lok, nije hena de dol gom obatte chesta goro, tomar po saba nadin pudine dol hena de sikka dibatte chesta goro. Tomar po sabare dol sikka dile, gom sikka dile, ei po sabagun tomare nang hinibakke. Tumi judi gom sikka sikke hini parode oi toma po sabare, sekke hibo, bap mar nang obo, ha pu, polona pu, ha ji, polona ji, edokke siyanni hoda ha puribo. Gom sikkai gom sikkito ole, dhormo sikkai sikkito ole, sekke hobakke polona pubo nam bajar. He, polona jibo nam bajar. He, ikko toma ugure nirbhorsil, nije dol oi toma po sabare dol guri gori tulona. Te haji sente bottoman somajot, bottoman somoyot bari mane ussringkhol dega jar, ussringkholota hena hoide oi jalloi. Ei je hillebo ikko sromon porti guri dile kodi class 9-ot pore. Bike lage bile bike loi dile sobel. Saye da hon dokke manjo. 3 din din wara go ikke ode dun. Hui hi hade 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 il noi. Injection dile mara de sobel. Hi injection. Se babotte posa bade. Ei ikko ma babor mu hena hoide soto. Ei hakke indi dojai, hakke undi dojai oi. Se babotte sigon gurogun judi hi, ekkut nori tumi dhormo sikkai, kormo bolor proti se bicche je tumi hi monot chittot bore dino para de oi, sale obotte harap. Te haji senotte ei samnedi ami aro March major 15 tarik hoite sromon banedi sigon guro mane 9 bojor hoite 7 bojor hoite uguredi 20 bojoror bidire. Ei March-or 15 tarik hoite ei April-or 5 tarik porjonto sigur age, er pore 5 tarik, 30 tarik song, tar pore 30 tarik, 5 tarik hoite aro undi henade Biju bor song sigun buro manuchor sejok guri purobojjo prodan guri di proti bojor. Te haji senotte toma po sabagun judi se babotte no dakso, tomar po sabare mane dhormor sikka loi nomito guribatte chesta goro, dhormo gyanan bori dibatte chesta goro. Dhormo gyanan jogon monot chittot somibo, bap mar proti sroddhasil obo, borjonor proti sroddhasil obo, tar poredi hi ajonanor proti sroddhasil obo, somajor proti sroddhasil obo, senotte dhormo gyane gyani obatte, gyani guri tulibatte prochesta hena hoide thago. Te haji, senotte jai hok, manuchchune hon bile hi ekka dukkar ole hiyongot padi don de, mondirot ai, bile bono biharot ekka diye yo poriborton oy ni hono. Te henade je jai jodi sikke no gore goi, ene bade eje goi di oi, te hiyongot nang oi de. Te sanye bohut hon, hintu poriborton obatte san, hintu ami komti nei, poriborton guribatte chesta guri. Ingille mane prai se babotte drug heye hani heye de. Te hongotte se drug heyegunore hongotte tomar ham nei, bana heba gum jeba, tar poredi hi nang hoide, ei je bononat, babonat, ar class-ot ibade, dhormo class-ot. Bagi hissu gora no poribo tomar. Bili henade boiyo pora no poribo, hissu gora no poribo. Tomar hena hoide judi modo mattol bile bhante mui hani edo bojor heyong, drug edo bojor hangor, sini sari bette hissu. Dibe ingille oyonne, sibe so tinno, te dibettun no pattan bile tara. Hokkore poritan habor muting dinge bude heye manje dokke nai de. Hakka habor muting dinge heye bile sul oine bak baga hissu degi no parong. Hamnedi poranan bile bagat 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 gore. Hakka se pudi pudi gadile se nyung nei, puri thele suk nyung nei. Gum bile redot noi sade. Te jarade moi dojan, te honge oye. Pani ekka udissan guri sisan, te pani udissan gurle abar hi bile jai seni. Hi nei bile. Umuli ekko sibe sanni. Hoide nei hor bhante, hoide bohut komi jeyegoi hoi. Hoide no jemar hori mui ikkunu. No jemar hoide habor no pele mai hoi sibe de honna are gom gom oyong hoi no jemar. Honna are thamuk poi nibe kina honna are aro de. Ar nilegi aro helago aro sekkete hobakke di aro iye golli. Aro ekko age sibeyo ha he hai mane eje gom oye ittun akka dole dale oi ai bekkani thik oi ai jai. Aro nei somoi tela buri noi ase, aro hai oi. Ei sibe aro guri donne ebara hodonne, bhante okkore rago, ta mukko hoide okkore rageyo ebara. Hire bede ale ego, hudu ragebo ar tara de, nei tar bile no mon no tige, hoide sombare hamakkai hoide pencilum ani diba, no dile hoide bedsheet pini ole eni. Sibe de, bedsheet pini ole bile, hire ale ego sibe hudu odo ar ajana orang mui sibe de, hade hade mane obola oye goi. Othocho dibar oye sekke gom oi ai, ta mukko poja ejede. Mane bhante sigon sigon posaba agon, mane pala puribo goi amare. Mo te gom oye thede bana thok na. Na, na, neja puribo. Ei neje oise te bile moddhendi bile tagol loi bile goja hatte. Te hena hoide guri thegi, hoide boro rago. Undi thai no thai ar. Ei he, sade hi guribo? Ei se babotte hoide no thai ar, no thebo bile jabo. He, haje se babotte manuj hobel tumi bej bedi alale goi doctor-e yo hena hoide sabi ton do. No obo ar. Bediyan bej oye goi, miyat kena de don. Te haje senotte Buddhor hena hoide ide judi sikka judi golle, ei galle helle ji ikko je hoide sibe yo siyanni. Habor subor no dile ene bade embi hoide bile ba sibe yo de, ane jibe yo sibere yo. Ei patte hoide mane gom ongor, te sekke dile je aro no obo jeyegoi. Iccha hota pore sini. He, jene je sei bhabona jodi no gore, sodhormo desona jodi no srobon no gore, toile sei bektiyo poriborton ona sombhob noi. Te poriborton o puribo de hi? Te jodi dol je amar rule regulation age, tar por binni bili hena hoide, ei je bondona bhabona age, siye jogdan, dhormo hoda tena je jogdan gorede oi, obossoi te sibe poriborton oi jabogoi. Poriborton no ole na, oi ejon no, hintu oni oi se sorchagan no thai gorot. Sorchagan no thai, ei no thanar karone ode ode je oi jai. Te sen sorcha gora poribo, poribarot gora poribo, he, somajot sorcha gora poribo. Ete tumi so, goda adam somaj sajoi no jalloi, se bedi, emon bedi, hani drug bedi, sobel goda sarkar tumi hanti sibugun aro no degong, goda oboste harap tarar. Bek san sompoti, soy sompoti bejodon egoja, muge nege henade parok, nege muge henade maramari pidi pidi, somajot banga banga gor dor guri agede agonne. Te ecche Changma une hiju hina hoide hi, sini hina hoide, dhormo niti adorsho hine hiju poriborton odon. Se sere sere aro ekku mane arambo gotton sini. Te arambo golle aro hi obo? Se hamti simbur ba se harap bediyeni jodi bajede oi, cancer bedittun bej biyaram, sini biyaramani bej. Sini jodi bajede oi, obotte harap. Aro hudu thebo goi ar? Ei je sigon sigon hana marana sini ade sigodon, hudu obo goi ar? Ei hade senotte duk age, senotte jar jar po saba nadin pudin agon, sabodan guribatte chesta goro, dhormo pode anibatte chesta goro, nije dhormo age probes goro, te tomar po saba nadin pudinore sei dhormo probes gurinei guri sugi obatte chesta goro. Te haje senotte jai hok, upasok lok, upasika lok, ecche je somosto punyo orjito olo, je punyo ham gurila, je mile sobo dugot hostot ba osugot age, sei lokko uddeccho gurinei ami ei sutropat guri dei, sei sutropador phole tar jabotiyo rog sog, bhoy, ontorai, upodrob, obodebota, omonusso, bhut, pret, pisach, nago, jokkho, kinno, gondhorbo jodi tara bor guri thanne oi, hosto di thanne oi, ecche ei punyo sotto kiriyar darai, Buddho sotto banir darai bekkani duribhuto oi jokkoi, dur oi jokkoi, ayu unnoti sibiti ok, bekkune tara poribarot bekkune suge santiye thenei thei, eke opore hoj pabi allo dolo guri thenei thei, adamme paralle loi suge santiye thenei thei, dole dale dhormomoy jibon japon guri paron para, edokken ashirbad bhikkhu songho torobottun guri dilloi. Ar jara jara tumi ejal logi, tarare tumi ashirbad guri diba, tara bhat pori dorkar hini tumi jemon dole dale ecche dinno ontoto jibon japon guriba, tarao siyanni guri mane ei je songsarot suk santi somriddhi boi eje, edokken Panchashil loinei loi dole dale ashirbad guri diba, bhikkhu songho ami ashirbad guri dir, suge santi hena hoide thei paron para, suk somriddhi lab oi para. Ebong ei punyogan jododin baji than, ebong tumiyo jara ejar logi jododin baji thago ei punyogan tomar loge loge puni puni heye sabo dokke loge loge thenei thei sugot tele aro suk somriddhi lab guri duk, dugot pottebe duri duk, sugot hina hoide uttor uttor suk somriddhi lab guri duk, ebong ei punyogane hono jonmot nirban labor hetu utponno ok, ei dokken ashirbad kamona guri, sabbe satta sukhita hontu hoinei oi, mo dhormo hodane ecche je doi dujera gelo.